l'Esprit de Dieu. Alphonse de Lamartine. Le feu divin qui nous consume ressemble à ces feux indiscrets qu'un pasteur imprudent allume au bord de profondes forêts. Tant qu'aucun souffle ne l'éveille, l'humble foyer couve et sommeille. Mais s'il respire l'aquilon, tout à coup la flamme engourdie s'enfle, déborde, et l'incendie embrase un immense horizon. Oh mon âme, de quel rivage viendra ce souffle inattendu? Serait-ce un enfant des orages, un soupir à peine entendu? Viendra-t-il, comme un doux zéphyr, mollement caresser ma lyre, ainsi qu'il caresse une fleur? Ou sur ses ailes frémissantes, briser ses cordes gémissantes du cri perçant de la douleur? Vient du couchant ou de l'aurore, doux ou terrible au gré du sort, le sein généreux qui t'implore brave la souffrance ou la mort. Au cœur altéré d'harmonie, qu'importe le prix du génie. Si c'est la mort, il faut mourir. On dit que la bouche d'Orphée, par les flots de l'Èbre étouffée, rendit un immortel soupir. Mais soit qu'un mortel vive ou meure, toujours rebelle à nos souhaits, l'esprit ne souffle qu'à son heure et ne se repose jamais. Préparons-lui des lèvres pures, un œil chaste, un front sans souillure. Comme aux approches du Saint-Lieu, des enfants, des vierges voilées, jonchent de roses effeuillées la route où va passer un Dieu. Fuyant des bords qui l'ont vu naître, Jéthro, l'antique berger, un jour devant lui vit paraître un mystérieux étranger. Dans l'ombre, ses larges prunelles lançaient de pâles étincelles, ses pas ébranlaient le vallon, le courroux gonflait sa poitrine, et le souffle de sa narine résonnait comme l'aquilon. Dans un formidable silence, ils se mesurent un moment. Soudain, l'un sur l'autre s'élance, saisis d'un même emportement. Leurs bras menaçants se replient. Leurs fronts luttent, leurs membres crient, leurs flancs pressent leurs flancs pressés. Comme un chêne qu'on déracine, leurs troncs se balancent et s'inclinent sur leurs genoux entrelacés. Tous deux ils glissent dans la lutte, et Jacob, enfin terrassé, chancelle, tombe, et dans sa chute entraîne l'ange renversé. Palpitant de crainte et de rage, soudain le pasteur se dégage des bras du combattant des cieux. Là-bas, le presse, le surmonte, et sur son sein gonflé de honte, pose un genou, victorieux. Mais sur le lutteur qu'il domine, Jacob, encore mal affermi, sent à son tour sur sa poitrine le poids du céleste ennemi. Enfin, depuis les heures sombres où le soir lutte avec les ombres, tantôt vaincu, tantôt vainqueur, contre ce rival qu'il ignore, il combattit jusqu'à l'aurore. Et c'était l'esprit du Seigneur. Ainsi, dans les ombres du doute, l'homme, hélas, égaré souvent, se trace à soi-même sa route et veut voguer contre le vent. Mais dans cette lutte insensée, bientôt notre aile terrassée par le souffle qui la combat, sur la terre tombe essoufflée, comme la voile désenflée qui tombe et dort le long du mât. Attendons le souffle suprême, dans un repos silencieux. Nous ne sommes rien de nous-mêmes qu'un instrument mélodieux. Quand le doigt d'en haut se retire, restons muets comme la lyre, qui recueille ses saints transports jusqu'à ce que la main puissante touche la corde frémissante, où dorment les divins accords.